MPRGP 2019 putaran 2 menjadi putaran pertama di musim ini di mana kita melihat hujan turun. Beberapa driver mengalami kesulitan visibilitas dan handling go-kart saat menerjang genangan. Tentunya, penyusunan strategi dan adaptasi menjadi kunci utama pada putaran ini. Saat ini kami mengundang kembali pakar analisa kecelakaan motorsport, Bapak Charlie Black. Iya, ya. Nah, salaman dulu Pak. Iya, selamat datang Pak helm hitam. Mohon maaf lahir batin ya. Wah iya sama-sama Pak. Waduh, Bapak helmnya udah ganti nih Pak. Oh iya, kan kemarin udah laku dijual. Waduh, betul. Laku berapa tuh Pak? Ya 2 karung beras lah ditukar buat makan. Oh betul. Ngomong-ngomong nih Bapak jaketnya bagus. Ini Iya. pasti beli di AHA nih. Asia. Udah cukup. Jadi apa yang mau ditanya sama Bapak ini? Oke Pak, jadi gini Pak. Menurut Bapak nih Pak, seberapa besar sih peran hujan untuk mengacak urutan balap? Hujan ya. Kemarin emang hujan sih ya kan. Jadi peranannya ini cukup besar. Kita tahu banyak pembalap yang mungkin baru sekali main di hujan. Nah, jadi kelihatan nih siapa yang jago pas hujan, yang nggak jago pas hujan juga. Contohnya di Mayhem itu. Contohnya Yudo tuh. Yudo tuh kan dari awal udah gegabah katanya, gue menang. Ketika hujan turun dia unggul. Ya betul. Ternyata malah dia melempem di lap-lap akhir. Jadi dia kayak kalah sama Jordan Johan di situ. Jordan ini punya backgroundnya kan rally. Jadi dia kalau licin-licin gitu dia pasti jago lah untuk mengendalikan kendaraan lagi hujan-hujan gitu. Betul banget. Nah pas apalagi waktu dia di belakang itu Jordan tuh di belakang Yudo itu ya. Yudo tuh pasti ketakutan sih di depannya itu. Masa? Tadi katanya ditanya. Oke. Jadi intinya nih Pak ya, berarti hujan nih ibarat tamu yang harus selalu dijamu ya Pak ya. Betul. Mau datang dadakan, tapi ya tetap harus diterima. Ya betul sekali Bapak. Bebas Pak. Saya memang selalu betul. Demikian Tom Hardy melaporkan. Lah udah.